Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kuchokera kuno ku Impiana Production Studio, Pastor Moses Shumba akupatsirani nkhani zikulu zofunika kuti muzidzidziwa ndi kuzitsata makamaka mu nthawi ino ya chisankho cha general election chimene chikuchitika pa 16 September 2025 chaka chomwe chino mwezi wa mawawo. Madzuka bwanji Malawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Poyamba tiyeni timuyamike Yehova chifukwa watizunsanso ndi moyo watikondera. Pamene tinali mkati mwa usiku kugona tosadziwa kuti ndife ayani, pamene Mulungu amachita zazikulu pa moyo wathu. Tonani tadzukanso, tikumvetseranso, tikumvanso, tikukwaniritsanso maganizo athu amene tinawaganiza dzulo timakukacha ndi panga ziwiri zitatu. Pamenepo mpofuna kumuyamika napo Mulungu. Chiyambi cha nzeru ndiko kuopa Mulungu. Ukatsogoza kuopa Mulungu, mapulogalamu anu onse amene mumawakonza mchaka chonse, mzaka zonse, amakhala mbambandi. Koma ukamuchokera Mulungu iweyo ndi kumusiya ndi kugwa pamaso pa Mulungu, mapeto ake umakhala obalalika ngati mmene akubalalikira abule. Abuletu abalalika kuopsa, mizimu ya anthu okufa, mizimu ya anthu amene adaphedwa mosadziwika bwino aja ikuwazunza kwambiri apule. Apuletu apombonezeka, akutaya direction. Chinthu choti anachipanga okha anachilowesa mu manifesto, ndamva kuchitwa kuti mu gazeti. Kaya mu gazeti ndiye zalowamo kale ndiye zikungotulukatulukamo, mwina gazeti sinakhazikitsidwe. Okhananina kuti ana obadwa azi apasa 500,000. Dzulo akawauza anthu mboma la Nzimba ku chanuku, kuhewe, kuti ine ndizikupatsani, iziti rumpi ka Nzimba, tizikupatsani 50,000 mwana aliyense obadwa. Kungobalalika basi kupita kwina kuti akakonza chichewa kuti asinalakule bwino. Anthu ena amangogwisa ntchito mawu amene wayankhula okumva molakwikawo basi kuti akhazikike. Koma ndimati 500,000, chinthu chopanga nokha zona apule abalalika. Chifukwa chani? Anagwa m'manja mwa Yehova Mulungu wa moyo. Mati ndikupemphera president kuti tavomerezani bana Chakwera, tavomerezani kuti dziko lakukanani, dziko sili kukufunani, muvomereze msanga, musakakamire yayi. Tonani mukuchititsa manyazi dzina lanu, mukuchititsa manyazi ngakhale ana anu, ngakhale akazi anu. Wina aliyense akungokamba zainu, mwana mkulu kukunyozani, kusayankhula chichewa chabwino, penatu ndi bwino kuvomereza. Takumbukirani mbuyo mucha Profesa Arthur Peter Mutharika mutapanga mademo inuyomo ndi azinzanu. Arthur Peter Mutharika ananena kuti ine zinthu ndisitule pasi chifukwa ndikakakamira ndikangati kuti mwina wake ndayipitsirapo pa mpandopa, koma nditule pansi anthu andifufuze apeze ubwino wanga ndiuti, apezenso kuyipa kwanga ndikuti. APM sanafune kuonongetsa anthu, sanafune kuphesa miyoyo ya anthu osalakwa, anatula paso udindo bwinobwino modzichepesa nkwawuzama kuti sindikuchoka ndikhala mdziko langa lomwe lino. Ngati mukundifuna pa china chilichonse tandipezani, ndilimo muno. APM lero ndi star, APM lero ndi golide, APM lero akutchedwa ngati Yesu. Ena kumati mpulumutsi wathu adati tipulumuseni mng'anjo, ukhangati kuti inuyo apule ndi ng'anjo. Pamene APM ndi opulumutsayo, mutha kuona kuti ndithu dzina la apule panopa APM lili pena paliponse kuyamikiridwa ndi mwana wang'ono. Chifukwa chani? Anadzichepesa, ananyoza manyazi. Mawu aja ali mu Baibulo ku Aheberi 12 verse 7 akuti chifukwa chachi popeza ifenso tazingiza nawo mtambo waukulu wotere wa mboni,
titaye chilemeso ndi tchimo limangotizinga tithamange mwachipiriro kupenyera oyamba ndi womaliza wa chikhulupiriro chake Yesu amene chifukwa cha chimwemwe choyikidwacho anapirira mtanda nanyoza manyazi pano anazakhala pa dzanja lamanja la mpando wachifumu wa Mulungu. Inunso mutapanga chimodzimodzi kudzichepetsa kuti ine basi sindikuyimanso ndikuzunzisa abale anga ndikutukwanisa banja langa ndikutukwanisa dzina langa bwanji ndingozitula pansi kuti ulemero wa Mulungu uwonekere. Zosemera kunena anthuzi akazifufuza apeza kuti ine ngati pule laza ndili kilini. Mwaonatu pamenepo taziyeretsani apuletu mukunyozeka tisaname mukunyozeka ndipo mukhangati kuti inuyo simunakhalepo pa mpando wachifumu wa Mulungu chifukwa munalonjeza zimene inuyo simufuna kukwanirisa. Munawuza amayi kuti within 2 years ngati simuchita bwino muzapanga resign. Chikuvuta ndi chani apule alaza kuti mupange resign kuti amalawi asangalale because amalawi kwina kulikonse mmene mukupita inu ndinu mboni sakusangalatsidwa. Kusonkhana ngati kukumadzaza anthu amachita kutengedwa mu malole azipanidzano kuwakakamiza kuwanyengera anthu ma 200,000 kuwanyengera anthu ndi ma 50,000 zimene sizimafunika munyengo eno yoti anthu afuna amve mfundo zanu. Koma anthu kuti aboleza adziwa kuti inu ndinu munthu wabodza. Pepe chanzo chimene mungawuze dziko mukulephera kuwalipira ma civil servant sale yawo mukulephera kuwapasa anthu amene anagwira ntchito bwinobwino panopa ndi mapensoniya ena panopa kuta 3 years 2 years kulephera kuwapasa ndalama zawo. Ndiye mukanene kuti muzikapereka mwa mzimayi woyembekezera wangobeka kumene mumpase ndalama inuyo munthu wake inuyo alazaro zosatheka zimenezo. Amalawi musamumvere mkulu amene ndi waboza uyu kwake ndikuba kupha komanso kuononga. Satana ajirekezi weniweni zimene ndilankhula pazi ndizoona amene analankhula mu Baibulo aja lero litili nayenso wathu Satana ajirekezi kumalawi kuno Lazaro achakwera amene amangokamba zinthu zimene safuna kukwanirisa ndipo akalephera safuna kuvomereza kwake ndikuba kupha komanso kuononga. Amalawi tiyeni tizipulumutse tokha. Mulungu alinafe akutimvera kupempha kwathu. Mulungu akudikira ife titengepo stepe kuti iye aonetse ukulu wake. Koma ngati ife sitipanga stepe amalawi tinongoneza bondo 5 years kubwerayi tidzalira kuposa mmene talirira panopa. Mawu amene wamagwiritse ntchito amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Dziko laonongeka kukonza kwakanika sakufunanso kuvomereza sakufunanso kuyankhula kuti tikonza motimoti ayi mphamvu zimene alibe maganizo alibe andi mudzemva ma speech awo ndochita kuti abalalika totally astray sakudziwa kumene akulowera asiya kuongolera dziko momwe anene kuti mdziko muno mafuta akusowa tipanga njira iyi muchankanena kuti 3-4 weeks akumena kuti mafuta akubwera ngambwi sitime kubwesa mafuta amene sitikuvutikanso nkhani mafuta ikhala nkhamba nkamwa chabe. Lero mafuta akusowa to the maximum pamene tili mu nthawi yoti tikuthamangira kuchisankho. President sakuyankhulapo china chilichonse ayankhula chani akungoyendera bodza basi nduna zake zomwe kungoyendera maboza basi nawo asamuka wale ati anduna za ulimi panopa alizi zolanene kuti ndondomeko ya chimanga ndondomeko ya za ulimi yotsika mtengo ziya tipanga umumu kapena ya fertilizer tipanga umumu palibe sakuyankhula chifukwa chani abalalika onse sakudziwa chimene akupanga. Munthu akuona kuti mdziko muno tili mavuto akulu nawo nduna amene amayikhumbiza nduna za umoyo chimene akuyankhula iwo ndichonjona kuti amayi musadandaule ma ARV azipezeka chifukwa kuti USA yakhululuka nkhani yokha ya ma ARV tizipezeka. Nkhani si ma ARV sakumwa amalawi wonse mdziko muno. Amalawi ambiri akufuna mankhwala amene azitha kumapeza mchipatala. Amalawi akudwala khansa akudwala ma TB akudwala asima akudwala miti ya ching'alang'ala akudwala zambiri ukapita kuipatango kulembera mankhwala pilipira ni ku pharmacy mankhwala kuapeza bwanji inu aboma osapeza mankhwala. Abalalika kwambiri anthu amenewa akulimbana ndi ma ARV zoziza nizopanda ni mchere womwe.
musaona kuti boma palibe papa latha linathakale boma lankosa ndila ngongole boma ili akumabweza ngongole pang'ono koma Malawi ambiri simukudziwa alephera kukwanirisa zimene iwo amalonjeza kuti atenge boma. Anatenga boma lino mwankhanza, dziko lino akuyendetsanso mwankhanza, mukuzunza Malawi panafuna zapusisa anthu amapasa ma 50,000 ma 100,000 zopanda ntchito. Chimene tikufuna ife sima handout no. Chimene tikufuna ife Amalawi ndi anthu anzeru kwambiri, Amalawi ndi anthu olimbikira kwambiri, atha kugwira ntchito okha kumapeza ma 50,000 mosavutika, atha kupanga ma business awo. Komano dziko li mwalipsinja ndi amene simene kupeza kuti ndamayo ndi yaying'ono, sikugwira ntchito, ilibenso value. Sizikutheka pa Malawi, pampanje pavuta, banga moyo wakopya chifukwa cha boma la Lazarus McCarthy Chakwera ndi MCP yake. Tunati kupempheni a president, inu ya Chakwera mumvetsese, vomerezani mwalephera, Amalawi sakukufunani. Ndipo mukanena kuti muwinira makanika kubera muzaphetsa Amalawi osalakwa. Kumasewa Amalawi sitidzalola mpaka mutazavomera kuti ndagonja pamene Amalawi tidzanene kuti amen. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa. Mukandifuna ndipezeni 0999 303 666 or 0888 303 666. Manamba waso pa WhatsApp, manamba waso kundimbira. Fear nobody, fear God, forward ever, backwards never. Amalawi ndikuuze nizima wangu omaliza. Chipani cha Democratic Progressive Party chipani chachikulu kwambiri mdziko la Malawi. Malandira a Malawi alliance sikuchitika nakutandira alliance zichitika nkalikati mondime kupanga manifesto ya Ford ndi DPP susuli alliance yathera pompo anthu akubwerabe. Lero ndimene tikulandiranso Dr. Mbewe amene ndi munake wa chipani cha refu akubwera atiwaona kuti ndi manifesto amene atulusa adadi ndi zifundo zimene adadi ali nazo ndi mmene Amalawi panopa asankhira kuti akufuna DPP. Ndi bwino inenso chipani changa cha refu ndigwire ndiyende ndi adadi kutigwira ntchito limodzi tipitize tithandize kutukula dziko la Malawi, tipulumutse Amalawi. Tikudikira Malawi US Band. Ngati muli ready musachedwe. Azana nyamuka. Tikwenda. Masiku asala 37. Kuiti ponye chisankho. Konzekana Malawi. Kuwina ndiye kulipo. Akuti afuna tikubera sizitheka. Sanabepo chambire kumangati kuli kuba iwo ndamenya maberedwa. Ndiye sangathenso kuti kuba lero lisizingatheke. Kayatumiza meki ku Dubai, kayatumiza meki kunja, bora asatumize meki yo kumwamba kwa Mulungu. Basi kuma tikangopati meki yapita kwa Mulungu tide nkhawa. Kuma kupita ku China, ku Dubai, kandi ku Switzerland, kandi kuti palibe chimene chikugwa ngono kakondrama ndikuberako mapeto ake kuzaluzaso. Alole akane MCP yata. Taitesa ifeyo tikayankhula yankhula basi azitumika Mulungu oyima pamaso pa Mulungu oyima atu anjinji ngakheti nyozedwe bwanji Yesu amene ananyozedwa koma lero Yesuja amatamandidwa. Ifenso muzatitamanda tsiku lina mawathuwa akazapherezera. Mabwino Mudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.